Чӑваш Енре пурӑнакансем ӑпӑр-тапӑр турттарса тухнӑшӑн малашне комиссисӗр тӳлеме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пек май регионти операторӑн ятарлӑ офисӗсенче пур. Кӗҫех вӗсем кашни районпа хуларах ӗҫлӗҫ. Республикӑра йӑла каяшне турттарса тухмалли ҫӗнӗ йӗрке ӗҫлесе кайнӑранпа ҫур ҫул ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта чылай ҫитменлӗх тупӑннӑ. Вӑл шутра регионти оператор кӳрекен ҫӑмӑллӑхшӑн тӳлесси йывӑрлӑх пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра ку енӗпе Чӑваш Енре пурӑнакансен ҫурри ытларах кӑна тивӗҫне туллин пурнӑҫлать. Чи яваплисем Чутайсем, Етӗрнесем тата Элӗксем. Хӑш-пӗр муниципалитетра вара 25 проценчӗ кӑна тӳлет. Ӗҫе лайӑхлатас тӗллевпе ятарлӑ терминалсем вырнаҫтарма йышӑннӑ. Вӗсем республикипех пуш уйӑхӗн вӗҫӗнчен ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Михаил Васильевич Игнатьев хушӑвӗпе эпир региональный операторпа пӗрле ҫынсем валли тӳлев майӗсене йӗркелетпӗр. Халӗ пирӗн региональный оператор укҫа комиссисӗр те пӗринте пуҫтарать хуласенче, Шупашкар хулинче, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Канаш хулинче. Пӗтӗмпе республикӑра 15 касса пулмалла. Вӗсем пӗтӗм муниципалитетсенче укҫа пуҫтарса тӑрӗҫ комиссисем. Алевтина Катмиче Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнать. Ӑпӑр-тапӑршӑн тӳлеме вӑл ятарласа Этнискер ялӗнчен Ҫӗнӗ Шупашкара килнӗ. Унччен ҫакна банкра е почтӑра пурнӑҫланӑ. Процент илни тивӗҫлӗ канури ҫынна питӗ шухӑшлаттарнӑ. Ҫӗнӗ йӗркепе вара пенсионер кӑмӑллӑ. Ялта пирӗн сельсовет аякра тӳлемешкӗн йывӑр ялти халӑха. Вот мӗнсенче искретем юнашарисем парса яраҫҫӗ тӳлемешкӗн. Сберкассӑсӑр пуҫне пурте ҫавӑн пекех пурин урлӑ, ҫын урлӑ парса яраҫҫӗ тӳлеме. Хам та мӗнрен ҫеҫ илтрӗм, пакетсӑр кӑна калаҫаҫҫӗ ватӑ ҫынсем. Процентсӑр-мӗнсӗр тесе ҫавӑнпа пӗрремӗш раз халь килтӗм тӳлеме. Юри килтӗм. Шупашкар районӗнчи Анатолий Петров комиссисӗр тӳлеме май пурри пирки массӑллӑ информаци хатӗрӗсенчен пӗлнӗ. Эпӗ кунтан Ҫывӑх ял ялӗнчен килтӗм. Специально. Почтӑра унта комиссисем илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунта я ҫула май кунта кӗрсе тухрӑм. Меллӗ пек-и? Комиссисем ҫук, ҫав енчен питӗ лайӑх. А так, унта комиссисем тӳлес пулать. Пенсионерсене все равно йывӑртарах. Халӑх ҫуккӑ, халь пурте пӗлсе ҫитеймен, значит. Экоцентр офисӗнче ҫавӑн пекех ытти ӗҫе те тума пулать. Сӑмахран, ҫемьере йыш хушӑннине е чакнине ҫирӗплетекен хутсене вырӑнтах шута илеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тӳлев виҫине ҫӗнӗрен шутласа параҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Игорь Ульянов.